Üks kurioossemaid hauatähiseid, mida minu silm on näinud, kannab salapärast kirja sitakoti mats 1621. Tallinna Ülikooli doktor Pille Arnek selgitabki kohe lähemalt, millest räägivad vanad Eesti hauakirjad. Vanimad siiani säilinud eestlaste hauatähised on Põhja-Eesti kirikuaedades asuvad kivist ratasristid ja otsast laienevate harudega niinimetatud maltaristid. Need on hästi viimistletud meistritööd, millelt võib leida tekstikatkeid Eesti kirjakeele arenguloo vanemast perioodist. Eestlastele kuulunud hauatähiste kasutusele võttu aeg ja hulk näib olevat võrdelises seoses eestikeelsete trükiste arvu kasvuga 17. sajandil ja ühtlasi lugemisoskuse edenemisega. Kasutussageduselt on need pigem erandlikult tähise tüübid, mida iga talupoeg endale lubada ei saanud. Need kuulusid vabadele talupoegadele, mõisatöötajatele, kõrtsmikele ja teistele lihtsast seisusest inimestele, kes olid jõudnud mõnevõrra paremale elujärjele. Küllab kasutati ka puust tähiseid, aga neid ei ole säilinud. Esimene samm eestikeelsete hauakirjade kujunemisloos oli eestlaste nimede jõudmine kivist hauatähistele 16. sajandi viimasel kümnendil. Muu tekst oli kas saksakeelne või puudus sootuks. Kulus veel pool sajandit enne, kui astuti järgmine julge samm ja nimede kõrval hakati tähistele kirjutama ka muid eestikeelseid sõnu. 18. sajandist on säilinud vaid üksikud eestlaste tähised. Sõja, katku ja näljahädade tõttu traagiliselt alanud sajand jättis oma jälje. 19. sajand pakub aga rikkalikult uurimisainest. Siis hakkasid kiviraidurite kõrval tähiseid valmistama ka külasepad. Seega kajastavad vanemad hauatähised peamiselt külaseppade, kiviraidurite ja teiste külainimeste, mitte kirjameeste ega kirikuõpetajate keelekasutust, sest just need meistrid olid hauatähiste loojateks.